Mata kematangan, telinga kematangan, pemikiran kematangan itu dihubung kait dengan pandangan yang tembus bila nampak masya Allah itu. Nampak alam ini berhubung terus dengan yang mencipta alam itu. Terus. Itu barulah. Bukan kanak-kanak. Nampak kita ini masih kanak-kanak lah. Sebab buktinya kalau kita panggil kanak-kanak. Nak, datang sini. Ya. Nampak tak apa di depan itu? Nampak ya? Apa itu? Kita tunjuk pada pokok cantik depan, kita tanam pokok. Cantik, pokok besar. Tunjuk pada pokok. Nampak itu apa itu? Nampak ya? Apa dia? Pokok. Panggil orang dewasa pula. Nampak apa depan itu? Apa nak kenakan aku? Nampak itu, analisanya itu. Nampak analisa itu. Kalau si kecil dia terima terus. Dia tidak analisa, dia terus julus terus. Itu mustaqim itu. Sebab itu kanak-kanak ini bagi saya dia syekh yang besar. Macam-macam boleh belajar dengan dia. Dia guru yang sebenarnya. Dia terus terang saja. Kita orang dewasa ini serabutnya banyak lah. Bila berdepan dengan orang dewasa gelombang dia. Kalau zikir tak kuat dan kita dia shot habis karan itu. Orang ada rohani dia rasa itu. Dia tengok mata, dia ada gelombang ini. Orang yang rohani kuat, mana imannya kuat? Sebut rohani dengan orang tasawuf pula. Rohani itu iman lah. Leceh lah kanak-kanak berjanggut ini. Sebut tasawuf dia bang, itu tasawuf. Tasawuf dengan iman itu ada hubungan. Lagi kuat iman engkau, lagi kuat ihsan engkau. Ihsan itu rohani. Rohani itu ada kait dengan iman. Ada hubung kait itu, bukan berpisah itu. Ya. Jadi sebab itu bila kita nampak sesuatu itu, kita nampak benda itu tidak nampak terus kepada kenyataan yang mencipta itu semacam kanak-kanak itu. Tak berubahlah. Jadi sebulan Ramadan ini, apa yang kita hendak? Manusia itu apa yang dia hendak? Apa yang kita hendak? Apa yang kita mahu dalam puasa ini? Nak puasa saja? Maka minum saja tunggu maghrib. Bila masuk malam 27, sudah lega rasa sudah dekat. Apa yang dekat itu? Tak payah puasa lagi. Wah, itu kalau puasa kita tiap-tiap tahun, tak ada perubahan lah. Kalau kita nak puasa macam itu boleh. Itu pilihan kita lah. Tidak ada paksaan. Tapi sebenarnya diri kita yang di dalam itu, diri kita yang sebenar diri itu berkehendakkan kecemerlangan, berkehendakkan kemajuan, berkehendakkan kepada perubahan. Nalurinya. Manusia itu sentiasa nak meningkat, bukan nak turun-turun, tak ada. Dia nak tingkat, kehendak kemahuan itu. Ini yang kita duduk sini, kita belajar, kita terangkan. Nak tingkat jalan bagaimana kita nak tingkatkan setiap saat dan ketika. Apa jalan, apa caranya? Apa langkah-langkah yang patut kita buat? Ini, penerangan-penerangan ini. Dan turunnya Al-Quran itu untuk itu juga. Syahrul Ramadan itu. Unzila fihil Quran hudal linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan. Penerangan tentang petunjuk itu, apa itu petunjuk? Dengan sebab penerangan, penjelasan tentang apa itu petunjuk, jadi insan itu meningkat, sedar. Tidak lagi dia itu ke kiri dan ke kanan. Mudah sangat diperkotak-katikkan oleh nafsunya yang rendah itu. Mudah sangat diperkotak-katikkan oleh pengaruh luar, pengaruh orang itu, pengaruh suasana, keadaan. Sebab suasana keadaannya itu tidak diselubungi oleh suasana ma'ani Al-Quran. Orang mukmin ini ada teras bagi Al-Quran. Teras bagi Al-Quran itu ialah tentang tauhid, tentang iman itu, tentang kepercayaan kepada tangan kekuasaan Allah itu pada setiap saat dan ketika itu. Memandang itu tidak dia mau berpaling daripada pandangan itu apabila dia memandang sesuatu. Sebab apakah gunanya pandang selain daripadanya? Apakah gunanya kalau tinggal di sini 60 tahun, 70 tahun?
tak dapat menyaksikan kebesarannya, Allah, boringnya. Apa kehidupan itu? Kosong repung. Tengok hadiah yang diberi oleh kekasih, tak jumpa kekasih. Tengok surat kekasih, penerangan-penerangan surat kekasih. Kekasih terangkan bagaimana nak jumpa dia, bagaimana nak pandang dia, bagaimana nak mengalami, merasai dia itu. Bagaimana nak dekat dengan dia. Tak dekat pun, jauh lagi. Apa yang kau baca? Apa yang kita baca? Kalau betul-betul baca, Iqra itu, penghujungnya, wasjud waqtarib. Bukan wasjud ba'id. Waqtarib, dekat, qarib. Jadi perjalanan hidup ini, daripada berpagi sekarang ini, kita dah pukul berapa? Jam berapa sekarang? 3:32, hampir asar. Sedang berjalan itu as-sa'ah. Insan fikir, insan sa'ah, insan mengalami, merasai, insan dalam lingkungan bulatan da'watul rasul ataupun da'watul fir'aun atau da'watul ghaflah, dakwah apa juga tak kira lah itu, da'iyahnya itu. Sebab manusia dalam suasana lingkungan ini, bulatan alam ini, tengah-tengahnya itu pikir, sa'ah, waktu, mengalami, merasai. Itu insan. Kalau bahasa kitabnya itu, fikir itu al-aqil, as-sa'ah itu wabaligh, baligh. Mengalami, merasai itu salimul hawas. Lingkungan ini, da'watul rasul itu syarat bagi mukallaf. Itu bahasa kitab lah. Kalau bahasa kitab, ini bahasa dalam. Kalau kita tak terang macam itu, orang tak dapat hubungan dengan kehidupannya. Kalau bahasa kitab, sebab itu orang tidur. Sebab dia bahasa sastra, bahasa dalam ya. Ini bahasa kekasih yang dekat. Kalau kita tidak paham, boleh baca begitu, tapi kita tidak dapat hubungan dengan alam itu. Tak dapat hubungan. Melainkan orang yang telah berjumpa dengan kekasih, dan berjumpa dengan kekasih, dan berjumpa dengan kekasih, sampailah jumpa Habibullah. Orang yang itu pandangannya lain lah, penerangannya lain lah. Sebab dia tidak tidur, sebab dia tidak lalai lagi. Saat antara ilmu dan zikir sudah bersatu. Zikir dan ilmu, ilmu dan zikir sudah bersatu. Apabila gabungan di antara ilmu dan zikir, zikir dan ilmu itulah mesra, maka terang jelas nyata tiap-tiap sesuatu yang dia pandang itu. Kehidupan ini, dia nampak luas kehidupan itu, dan dia nampak sempit hidup itu. Hidup ni di antara luas dan sempit. Macam jantung kita itu. Expansion, contraction. Begitu juga mata kita, dia dilute, expand and contract to get the information. Begitu juga sel-sel itu. Negatif, positif itu. Dia ada frekuensi dalam kalimah thayyibah itu, nafi isbat itu. Negatif, positif. La ilaha itu negatif, illallah itu positif. Apabila negatif dan positif bercantum, jadi positif, jadi light, jadi lampu, nur. Sebab itu ilmu yang kita baca faham dengan ilmu risalah ini, dia ilmu nur. Nur ini dia basmikan zulumat. Zulumat tidak ada lagi apabila nur sudah di dalam. Apabila nur sudah ada di dalam, terang jelas nyata. Tempat yang tidak ada nur, tidak ada cahaya itu agak gelap sedikit. Macam belakang-belakang sana itu, macam-macam boleh berlaku di belakang sana sebab gelap. Tempat gelap ini, tempat orang tak nampak, maka disitulah datang pikiran-pikiran macam-macam. Bagi orang yang masih mengalami, merasai kegelapan. Tapi orang yang sudah cerah, tak ada gelap lagi, walaupun tempat gelap. Walaupun tempat gelap jadi cerah.
Contoh macam kalau kita bawa cahaya, naluri cahaya itu kalau pergi tempat gelap, apa jadi gelap itu? Hilanglah gelap itu. Begitu mukmin, dia pergi di mana membawa cahaya. Begitu amal puasa, amal salah, amal kalimah, amal zakat, amal haji. Ya, amal qaul, perkataan itu. Ya, perkataan, perbuatan, pemberian, penahanan, pemergian. Ini 5 perkataan. 5 sudut yang penting dan terpenting. Perkataan itu kalimah thayyibah, kalimatus syahadah. Perbuatan itu as-salah. Ya. Pemberian itu zakat. Penahanan itu puasa. Pemergian itu haji. Ini 5 sudut. Apabila adanya 6 sudut dalam hati itu, ini sudut kepercayaan di dalam itu. Amantu billah wa malaikah wa kutub rasul. Jadi percaya kepada Allah itu, maka tengahnya itu malaikat kitab. Malaikat kitab ini ada hubungan rapat. Malaikat itu, malaikat ini tidak engkar. Ya. Sifat malaikat itu ta'ah. Jadi digabungkan dengan kitab itu. Dan kitab itu disampaikan pada Rasul. Dan Allah mengantar malaikat, malaikat bawa kitab, kitab bagi pada Rasul. Rasul menerangkan yaumil akhir. Dan menerangkan juga tentang khairihi wa syarrihi dalam kehidupan itu. Yang ada kehidupan itu kaitan dengan yaumil akhir. Jadi walhasil kehidupan ini ada baik ada buruk. Tapi dasar kehidupan itu mestilah ada pembimbing, mesti ada penunjuk, Rasul itu yang membawa risalah kitab itu. Kitab ada hubungan dengan malaikat itu. Malaikat ada hubungan dengan usul asal kejadian itu. Ini di dalam, dakhil. Apabila dalam itu sudah tetap begitu, maka dia akan keluar perkataan, perbuatan, pemberian, penahanan, dan pemergian. Itu gerak manusia, sentiasa berkata-kata, bercakap manusia itu. Sentiasa berbuat sesuatu. Itu perbuatan manusia. Dan sentiasa dia beri sesuatu atau dia terima sesuatu. Ya. Dan sentiasa dia menahan dirinya, tak nak itu, tak nak ini. Atau nak itu. Dan sentiasa sama ada dia pergi sana atau pergi sini. Pemergian itu. Khasnya itu haji. Amnya itu di mana saja kita pergi itu. Pemergian khasnya, pemberian khas itu zakat. Amnya itu apa juga yang kita beri. Perbuatan khas itu as-salah. Amnya apa juga perbuatan yang lain. Perkataan khasnya itu kalimah. Amnya apa juga perkataan yang lain. Penahanan itu khasnya itu puasa, saim. Amnya tak kira penahanan apa. Tapi semua itu didasarkan di atas 5 itu. Apabila kita masak betul tentang 5 perkataan itu, perbuatan itu, pemberian itu, penahanan itu, pemergian itu, maka yang lain semua dimudahkan. Sebab kita diberi ibu bagi perkataan, ibu bagi perbuatan, ibu bagi pemberian, ibu bagi penahanan, ibu bagi pemergian. Allah. Nampak kita belajar itu. Ada khasnya, ada amnya. Ada sempitnya, ada luasnya. Macam jantung itu. Itu rukun Islam itu. Ada am, ada khasnya itu. Sebab bukan sempit itu. Sempit itu supaya luas itu dia alami. Sempit bukan untuk sempit. Sempit untuk luas. Luas untuk sempit. Macam jantung bila dia luas, nak sempit baliklah, baru hidup. Kalau luas terus, bungkuslah. Ya. Jadi sempit, luas. Itu al-qabdu wal-bastu. Al-qabdu wal-bast. Itu nama Asma'ul Husna itu. Nama Tuhan yang cantik itu, yang mulia itu. Ya. Asma'ul Husna. Al-qabdu wal-bastu. Kehidupan itu.